Нӕ республикӕйы дарддӕр дӕр ивд цӕуынц хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Ацы куыстытӕ уагъд цӕуынц ныр цалдӕр азы дӕргъы, ӕмӕ дӕсгай бинонтӕ хорз ӕххуыс райстой парти Иугонд Ирыстон-ӕй. Сӕ уавӕры тыххӕй Джиголаты бинонтӕ куырдиат ныффыстой президент Бибылты Анатолийы номыл, кӕд сӕ кӕронмӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, уӕддӕр. Ацы бинонтӕ цӕрынц Горькийы уынгыл дыууын фарастӕм хӕдзары, ӕмӕ сӕ хӕдзар ныппырх 2010-ӕм азы. Ӕмӕ сӕхи тыхтӕй куыддӕрты бацалцӕджытӕ кодтой, фӕлӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕной, уыйбӕрц фӕрӕзтӕ сӕм нӕ уыд. Хӕстӕй восьмой азӕй хивӕднӕ хӕзорӕн йӕ кърисо тынг пырх уыди. Мӕ нӕхӕдӕг бомбӕстытӕ кодтам. Адӕймаг ма худинаг касти, адӕм уӕртӕ нӕ хӕзӕрттӕй баззадысты, мӕ хиры мох кърисой тыххӕй куыд къуммӕ зардтаиккам. Мӕхи восьмой азӕй мӕ хафтӕ уыдис, хафтӕ уыдис. Мӕ мӕнӕ ибон тынг дымгӕ куыд ис, нӕ, йӕ нын нӕ шифертӕ фелвӕста. Ма то сӕ нӕхӕдӕг ботъӕпӕнтӕ кодтам. Мӕ фарон мӕ бадӕттам сте заявление президенты номыл. Йӕ къухыл ӕрфыста ме, ӕродта, кӕмӕн хъӕуы, уымӕн. Мӕ сте богъалмӕ кастыстӕм, мӕнӕ кусыт знон ӕрбарвыстой. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ кърисоны нивӕнчты бузныг сӕ стӕм, хорз лӕппутӕ сты. Сӕ бузныджы ныхӕстӕн кӕрон нӕй Гуыцмӕзты бинонтӕн дӕр. Цал азы фенхъӕлмӕ кастысты уыдон, цӕмӕй сын сӕ хӕдзар агъуыст раивой. Цас фыдӕбӕттӕ февзӕрстой къӕвдабон сӕ ӕнахъом сывӕллӕттимӕ, фӕлӕ сӕ куырдиат президентмӕ куы фӕхӕццӕ, уӕд сӕм уый барвыста къамис. Уыдон сбӕрӕг кодтой хӕдзары уавӕр, банымадтой йӕ аразинагыл ӕмӕ ӕрывнӕлдтой йӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Ноджы хорз боныгъӕдтӕ аразынц кусджыты бон, ӕмӕ Гуыцмӕзты бинонты цинӕн кӕрон нал ис. Хӕсты рӕстӕджы нын снарядтӕ сӕмбӕлдысты, мӕнӕ Гришайыл дӕр уыди калд. Афтӕ нӕхи бон цы уыди, уый ӕрӕхгӕдтам, фӕлӕ иннӕ нын афтӕ мӕ нын тынг тагъди. Стӕй нӕхи садмӕ ныффыстам заявление, вроде бы уже мы это президенту номыл уже фӕстагмӕ ӕхсӕв фӕрсы мӕнӕ ирын аразынчын нӕ хабармӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм, кӕд Хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыныл цы бригадӕтӕ кусынц, уыдон сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй, ӕмӕ 34 бонмӕ хӕдзар фӕвӕййы ног агъуысты бын. Четкъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон».